Ni sa bula vinaka tale na turaga, na marama, na cauravou kei na goneyalewa, ni bula vinaka ragone ni sema tu mai ena yakavi ni vakadromusiga nikua, aua ni Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. E au Mika Qalo. Ena noda moni. E qo Demesi Kaka. Kalawaca ni ika13 ni siga ni vula qo o Epereli, 2026, keitou sa veikidavaki tale tu yani vei keda. E aua tu ni vakaseavu ni rarawa, lomaocaoca beka, kauta tani, dredre mada ga vakalailai. Ena dua na aua oqo mai na 6 ki na 7 ena yakavi vinaka edaidai. Vanua cava ni sema tu mai kina, loma ni lori beka, taxi, minibus, loma ni vale, vale vakacevaceva, ena vei farmhouse taucoko sara. Keitou vakabula tu yani vei kemuni ena yakavi vinaka nikua. Loma ni lori. E, ni bula vinaka na noda, ni veitarai voli ena loma ni tolili. Dina sara. Draiva dau vakaolori. Mai. Vei kemuni na dadabe, dadabe tu ga qo loma ni motoka. Waraki na tiko beka se waraki ta me suka mai. Dina sara. Ena vu ni pick up. Right. So tale ga vei keda, ni bula vinaka na sa qai suka tiko na gauna qo. Donu vinaka, kiu. E vakilai tu na draki duidui eso. So da suka tu yani qo, suka tu na marau. Dina sara. So tale ga ra suka tu na dala ni rarawa. Right. Baleta ni sega ni taucoko tu beka na veimaliwai. Sega tu beka ni taucoko tu na ituvaki ni bula ena vu ni gunu yaqona vakasivia. Isa. Se dua beka na tauvimate o vakila ni curu takoso mai loma ni nomu siga. Macedru. E, o macedru beka, takoso tu beka, yadremu na gauna qo na veva. Dou vakanuinui vinaka. O Adi mada ga qo, dabe tu qo, dabe tu qo na dala ni rarawa. O cei? O Adi. E cava e dua na leqa? E, baleta ni dodonu me keirau sa suka, e? Io. Keirau sa lesu tale mai qo, keirau mai cakacaka baleti iko. Ko ni vakayagataka tiko na keirau. Io. Au sa vinakata ni o besi mai cakacaka, cavuta qo, au e yale no, domoni, au sega ni cakacaka. Na ka bibi vei na dau yalodinataka na veiqaravi. Io, dina. Au vakavinavinakataki keirau tiko. Na yalodina keirau tu kina qo. Na ko i vanua levu qoi, ni drau yalodinataka tiko na cakacaka, na nomudrau mai veiqaravi tu qo i Viti Levu, me yaga tu na nomudrau mai tu. E, Viti Levu, mo drau mai veiqaravi ena veiyakavi. E keirau sa yaga, e keirau sa yaga. Io, mai. E, sa mai, keirau sa mai vakakawa. Right. E? Keirau sa mai cakacaka, keirau sa mai dau ni veiqaravi. Keirau se tawaga tiko vakacava? Sega, ena tukuna ni sa drau mai tu qo na yakavi qo. Io. E vakavinavinaka ni caka na qiri, drau vakatotolo mai, drau vakawari mai na nomudrau nanumi keda tiko ena vuku ni veiqaravi. Vakabibi o Punjas. Io, ena nona sega vakadua. Dina mada ni sotava tu na oloolo ni rarawa na vuvale vaka Punjas. Na kena mai leqa na founder ni Punjas. Io, na nona veitokoni tu o Punjas e sega vakadua ni guce. Right. Na nona sala vata voli ena Dredre Ga Mo Cegu. Sa dua na ka o iko mo dau dusi nomu taci. Au sega ni dusi Adi, au dau wilika na vakasama nei Adi. Kakua ni dau vakayagataka na keirau. Io. E? Au vakavinavinaka ni o vakayagataka na. Sega ni o koya na tukuna tiko na kemudrau ni drau cavutu vata mai, da dua vata na yasana. Alright. Kevaka iko sa vaka mo sa biligi tani tiko. Sega, baleta ni o vaqo o koya. Io mai. Baleta o koya vinakata tiko o koya me kedaru mai. Bau vakavinavinaka vakalevu Tamada Levu ni da veiqaravi tu vei ira levu. Sega mada vale. Io, ka dina sara. Ka marautaki ni mai tiko qo ena vukumuni. Bula kau caba toka o Regine Talatala. Vakadua, vakadua. O Regine Talatala mai Viria. Loma ni lori, ni bula vinaka na draiva ni minibus taucoko sara. Na vakabula tiko yani vei kabani, mai o tamai Phoebe. Io. Sema toka mai Korovou, loading boy tiko mai Korovou, Kivesa. Vakabula tiko yani vei kemuni sara. Donu vinaka. Vaka mada na coqa yaco mai Korovou Slow. O, vakaciri loloma. E, veitalatala na dela ni kiri, e? Au sa rere vakadua na vodo kiri. Na siga cava? Na siga Vakarauwai. Siga Vakarauwai? Io. O, raica tiko na kena itaba ena Viti FM Facebook page, draiva vakolori. Qarauni tiko na noda vakolori ena gauna oqo, na vuku ni veivakacalaka eso rawa ni yaco, na vuku ni kena rawa ni kau tani kina na bula. Vakasarava toka na itaba ya. E veitalatala na dagoni ni keria vata kei na kena vale. Sa vaka na sara yaloyalo. Kabukabu lai naita. Sega, kerekere five. Kerekere five, e? Na cagi laba. E vaya, e cavucavu. O dou bula sara ga, yaga mada na qaqarauni ni draiva dau vakolori ena vanua cava ga da veisema tiko mai kina. Ena veitolo ni gaunisala meda maroroya tiko na lawa ni gaunisala. Dua tale ga na ka eda rawa ni raica kea. Mai. Dua na meda dikeva vinaka tiko na noda tolili. Right. E, laurai vinaka tiko na keria. Na motoka cava ga o draivataka tiko, na kena service taki vinaka tiko. Donu mo vinaka. Ena gauna e dodonu me service taki kina. Right. Baleta ni sega sara ni dodonu me na levu tu ya. A, vaka sara ga na force ni coqa. E kuku sara ni coqa. E talavi sara ga na vale. Ia, dina, dina, dina tiko na veika ni vakaraitaka tiko, so na gauna sara ni veveka tu, so na mataqali kuka me ya na kena isema. So na gauna na lori sara ga vaka tiko, e vakavuna ga na coqa, e? Right. Baleta keda, da na sega ni rawa ni vakatulewataka rawa so na gauna, e? Io, donu vakavinaka. Sa o lori sara ga me na service taki tiko vinaka. Donu vakavinaka. E, na lori, e koya e sega ni vosa mai, na tamata e doki ni lori. Donu vakavinaka. E, ga me na raica tiko na gacagaca taucoko ni nona motoka. Na gauna dodonu me na service kina, service. Vaka i keda ga na tamata. Na gauna eda sa na via kana kina, dodonu meda na kana. Service. Ia, ke. Vica kina so na sukulu. O sara. Sere ni seresere. Ia. Keitou a vodo mai Labasa, keitou a vodo mai Labasa, 2016. Vodo mai dua na keria. Lako tu vaqo, lako tu mai na cici. E vaka me sa bera tiko mai na Na lori, o tea pasi sara ga mai vaqo mai Dreketi. Io. Mai Nakanacagi. Right. Biu sara i Nakanacagi, bus stop Nakanacagi, vakamoce, mo cabe sara vaqo, mo sa mua mai vaqo, matasawa levu Dreketi. Keitou qai kidacala. Io. Keitou sa raici koya na tai muri sa pasi liu. Oi! Sa cici liu? A cici liu. A sa liu me lai. O yau. Daramaka na gaunisala. O yau, oti kei dua tale na nodatou father i muri. O koya sa lutu oti na motoka. Io. Oti kei dua tale na nodatou tavale i liu, dua tale na nodatou tavale, vata kei dua na nodatou tutua. Sa gutuwa na taya qo sa pasi. Sa qai kalougata ni muri. Sa gera na lori? Io, sa yava tolu. Sa qai saga e cakava o koya me saga me vakaciciva na tasil. Me ra tautaura, right. Io, me ra ni cici me na ka me vakamalumalumutaka ni sa waqa na tasil na gauna sa tereka kina. Io, rauta. Sa dina. Taciqu. Iko vaya ladi ra mataya. Sega, qai vakasamataka. Io, dina. Na kena rerevaki. Dina sara. Bibi tale ga na nomudou raica vakavinaka na nomu motoka. Io. Baleta sere sara ga ko na screw ko ratou dau tu ena sanitaya. Right. Io, na nut. Vukavuka kece na nut ya. Ni keitou yaco i liu, o cei me vosa? Galu kece. Na mate sara ga sa tu ya. Dina sara. Kevaka me tukuna o koya, kevaka me yaco i liu. Io. Keitou tavuki vakadua. Dina sara ga. Tatavuki ka na vakamoce mai vei ratou i muri, au kila ratou mai veivuke tale. Io. Na sere macala, io, sa. Io, sa dina sara ga. Io. Ke sa vatu ya, sa sere macala o kemuni. Sere macala. Ni vaka o ka lailai, o vukataki, e? Ni qai keria, e? Io. Dina sara. Na mate sara na tu ya. RSV, sa na RSL, RSL. RSV ko ra ka ni. Tu vaqo dua na nodatou father ya. Sega vakadua ni vosa, sa qai tukuna o koya, au sa lutu oti na motoka. Right. Au na noqu tu ya, au sa sega sara ni qai vosa. Ya sa lai yaco na koro, sa qai lai talanoa. Oi, rerevaki. Dodonu, na ka bibi vei keda na draiva dau vakolori, meda dau raica vakavinaka tiko na noda tolili ni bera ni qai yavala mada ga me gole se veiusa, baleta ni rawa ni na yaco na vakacalaka, e rawa ni beitaki sara ga na taukei ni lori. Dredre Ga Mo Cegu ni qai lesu vei kemuni tale mai kei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Ia tomani ka vakarautaka na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni vakadromu siga nikua ena veitokoni vinaka nei Punjas. Proud sponsors of the Fijian Drua. Dua tale ga. Mai, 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 mai. Vei keda sara marama tina, ra dua vata voli toka mai ena yakavi vinaka edaidai. Cava yani qai? Sega, io, noqu yaco mai Soa, na vakabula tiko yani vei Mika Soa. Right. Voli o koya e dua na nona carrier. Mataqali vata sara ga vaqori. Ko sirosiro sa toka qo i Laqere. Gole mai o koya mai service taki, veisau na taya. E a sega ni cobara mai na kau mechanic na taya. Ni siro tu yani qori Laqere, ko na sirosiro e waqa sara toka mai na cina green. Ni siro tu yani, so na gauna ni cina damudamu dau vakamalo na lori. Ko ni siro tu yani na lori ni noqu yaco mai Soa ya, waqa tu mai na cina green. Tacoko tu yani baba ya, kida cala koya sa liu tale ga na taya ni lori. E a dua na ka bibi tale ga vei keda na dau mechanic, e? Io. Dau sere motoka, na dau service taki motoka, meda dau qarava vakavinaka na noda itavi vakaveiqaravi vei ira na tolili, baleta ni na rawa ni na yaco na vakacalaka, kevaka eda mani sega sara ni qarava vakavinaka na noda itavi ni kena lori vakavinaka na veigacagaca ni motoka. Vei keda tale ga na draiva ni basi, kevaka ni vakarorogo tu mai na gauna oqo, e so na basi, kila, io, ka e dua ga na basi mai na yasayasa, loma ni, io, dua na siga taucoko, io, e dua ga na basi. Lomaivuna. Lomaivuna vakalevu. Io, right. Levu na basi. Qo vaka vei keitou na gone mai liu. Io. E dua ga na basi e cici mai Daria vakadua sara i Labasa. Ko na basi cava, na bus ka? Sega, qori Jungle Bus. O Jungle Bus. Qori sa qai wale tu ga qo ko i liu, e. Na basi qo ni sa cici mai ke veitalia ke sa tavutu na pasidia ma se draiva i ka, na sa tu cake. Right. Sa vakaraitaka na kena oso. O draiva load ga. O, sa dua na ka bibi. Io. Na nomu draiva. Io. Mo vakatulewataki iko vavinaka i ka. Ni sa oso ga. Sa rauta, sa oso. So na draiva talei dredre tiko mai vei kemudou, e? Mai. Baleta gona ni ra nanuma tiko ga na yasana. Baleta na gona se bera kina na kadi, se levu, se soli kina na sede. Ko a lako na tikite? A lako basi na tikite. Pasi mai qai baravi mai na sawana. Baravi mai na sawana, S-bend. Right. Ko cabe qai vakababa cake. Isa. Ni sa vakababa cake na S-bend ya. Io. Sa lai yaco i cake, kele tu mada. Sobu, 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 sobu. Qo me keimami taubale. Me yaco i cake qai lai vodo tale. Na qai vana tevutevu. A sega ni bera ga mai dua na tavale dau tau mai na sawana. A cava li ko voravora iko kina. Ni via veiuso koya na sa nanuma koya na yasana ni nodra via lako i tauni. Io. Right, right. E? Bibi tale ga na noda vakatulewataki keda vinaka vei kemuni na draiva. Io. Ke o kila ga ni sa oso na basi. Sa rauta. Donu vinaka. Vei kemudou na draiva mai Wainunu, S-bend, na veisau tiko na gaunisala ya, ni kua ni dou talaidredre. Ni dou vakarorogoca na lawa ni gaunisala vei ira na tabana ni veilakoyaki e vanua mamaca. Rauta ga na pasidia. Kua ni dou koca vakalevu na ilavo. Koya na ka e tiko vei iratou na wekadatou mai Vanua Levu, vei kemudrau na Vuso Jau. Ni levu ga na lori vakacaca, ko ra dau load vakaveitalia, era na lori ra cici tiko mai. Na Jungle Bus, vakabula tiko yani mai na Paramod, vei kemudou kece sara na draiva ni basi mai Vanua Levu raraba. Dou vakamuria vinaka na lawa ni gaunisala. Mai, mai, mai. Lori ni sucu, mai, mai. Vakabula tiko yani vei kemudou kece sara na draiva lori sucu, draiva ni teka, vinaka vakalevu sara na sema voli mai, vei kemuni kece sara na draiva. Meda qarauna, da maroroya na lawa ni gaunisala, maroroya tale ga na nodra, na macawa sa oti a bulu kina na gone yalewa mai Korovou. Koya a yaco kina na vakacalaka ni Siga Tabu ena macawa sa oti. Io, sa dua na ka mosimosi, raica toka na iyaloyalo ni bulu ya. Eratou gole mai na veitamani. Tamadratou na gone vata kei va na nodrau isolisoli. Me ratou mai raica na kisi ni sa mai kacivi na bula ni nodratou na. E a dua na ka mosimosi toka ni da raica na veika sa mai yaco na veitagicaki. Io, e baleta gona ya na vakatulewa cala ni draiva dau vakau lori. E vaka sa laki curumi au, vaka sa curumi au sara ga na lo ni cudru. Io, baleta. Au baleta niu sa raica tu na nodratou veitagicaki tu na veitacini. Io, dina sara. E sa sega ni qai ka ni lasa, e? Right. Vei ira na draiva, era cakava tiko na ivakarau ya, era sega ni ra vakatulewataka tiko se ra sega ni vakamuria vinaka tu na lawa ni gaunisala. Ia me vakaraitaki vei ira. Donu vakavinaka, donu vakavinaka. Sa yali e dua na tina ni loma ni vale. Right. O koya me na veiqaravi vei iratou na luvena. Dina sara. Eratou se vinakata tu, se ratou gadreva tu na loloma vakatina o ratou na gone ya. Dina sara. Dau ni veiqaravi ena loma ni vuvale. Sa mai yali tu. Ena vuku sara ga. Io. Ena vuku sara ga ni vakatulewa cala. Vakatulewa cala. Io. Donu vakavinaka. Ya ga meda na qaqarauni kina, buli kina na noda itavi na draiva dau vakau lori. Ena kena matai mada ga ni ka mo maroroya na lawa ni gaunisala. Keitou lesu mai na. O keda kece. Io, na siga Vakarauwai keitou lesu mai na qito ni Drua. Sa yaco tiko mai Suva sa via oti tiko na 12. Na mataka tiko ni Siga Tabu. Siro mai Laqere. Ko na sirosiro sobu ya. Ko na gaunisala me gole cake vaqo i Kubukawa. Dua na gaunisala, ko ira na siro tiko mai vaqo me ra gole mai ki Suva. E tiko kina na nodra dua na gaunisala lailai me ra na qai curu kina i Kubukawa. E? E siro sobu mai tiko na gaunisala me ra curu kina i Kubukawa. Qo e dua na motoka, e siro tiko yani vaqo i Suva me gole yani vaqo ki Nausori. E saga o koya me curu vua na gaunisala ya. Ko na gaunisala me ra gole mai kina ko ira na siro mai. Sa qai lai tavutu toka o koya ni saga o koya me lai taiki vua na batini wavu yani sa me taiki mai vua. Qai sa tavutu toka vua na simede. Sa qai saga o koya me reverse tale mai. Dau ni keirau sa toka ni tu. Na dau biliga wai me sava. Muli drau toka yani. Vakasukasuka yani o koya sa qai keirau solia vua, flick yani vua, me soli vua na galala me lako ni keimami sa kiu tu yani, baleta ni keimami sa vakaraici koya. O ratou mada ga na ovisa, o ratou tu sara ga i ke, o ratou na checkpoint. O koya sa sega ni rerevaki iratou na ovisa. Na gole toka mai ya, me kona i kea na vanua cala. Kevaka me qai. Me lakolako ga sega tiko na license. Ko gone ya. Dua na gas vulavula ya. Sa keirau, sa qai keitou flick yani vua. Me sa qai gole tale me vakavinaka i gaunisala. Ya ga meda na matai ni ka, mo kila vinaka na lawa ni gaunisala. Dredre Ga Mo Cegu, ena qai lesu vei kemuni tale mai kei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Sa vinaka, sa cavuti na vakavinavinaka levu vei kemuni na wekada mai na vualiku ni noda vanua. Donu vakavinaka. Ena isolisoli levu o ni solia ena vuku ni cau ni veivuke vei ira na luveda. Right. Matavuvale, tacida, era tauvi ira tu na mate qo na kenisa. Donu vakavinaka. Qo na vu ni CFL Foundation Charity, yeah. A qaravi mai na vualiku mai Labasa ena siga Vakarauwai sa oti, totoka vakaoti. Na vakavinavinaka vakalevu tale vakadua. Right. Vakavinavinaka levu tale vakarua. Right. Kei na vakavinavinaka levu cecekia. Ki vei kemuni vakadua na laki soli ka. Right. Me baleta na veivuke yaga, me baleti ira na wekada. Kila, sa ra kila ga o ira na mosi, ira na wekada. Era tauvi ira na mate qo na kenisa, na moce vakaca, right, na kana vakaca, na veinanuyaki ni ka vakailavo, lai qaravi vakavuniwai vanua tani, isa, na isau ni wainimate, ka kece vaya na nomuni cau. Dina sara. Ena laki botana na gagadre. Koya e lala toka vei ira na veimatavuvale tacida, era tauvi ira tu na mate. Siga vica mai Labasa? E, siga Vakarauwai ga. Isa. Vaga na mataka lailai lesu tu na mania. Meu sa bula re, meu bula sia, ma vabula tiko yani mai Vanua Levu rarama. Gade sara na koro. I Labasa na itavi e lai qaravi. Oi, sega ni bau gade mada ga i na koro. So na ka vovou iko raica? E, awa. Adi, so na ka vovou raica i Labasa. Ia, na ka vovou ga na irairai ni vanua. So na vanua ya sa na veivakatorocaketaki. Sa totolo sara i Labasa. Ia. Na cina, so na vanua dau yaco koso tu kina na cina, sa toso. Sa dina. Na tauni. Io. Me hub, me veisau me hub kece ga mai Labasa kei Savusavu. E lakolako e dua e gunu tiko ga mai na mua ni tauni, se dua ga e ka sa lala kece. Io, vakabula tiko yani, vinaka vakalevu sara na solisoli levu mai vakilai tiko. Ena vuku ni nodra vukei tiko ira na luveda. E ka vaka o Jiten Reddy, bula vinaka, qo e dua na loya kilai, vakabula tale toka vei kemuni qo, ratou lai sponsor tu na vu ni veiqaravi ena soqo qo. Vinaka vakalevu sara vei koya na tale ga na local timber. Mai na voli ko na noda vanua qo mai Wailevu. Right. Au vakavinavinaka tale toka kei ratou na qele mai Tasia. Mai. Ratou sema tiko mai na yakavi vinaka nikua. Donu vinaka. O yellow taxi, so the black taxi. Io, era sa tu mai tauni, baleta keitou a tiko tale tu na veiqaravi. Purple taxi. Ra gole yani kina vakalevulevu. Sa loloma bibi tu mai dua na cauravou ni Vuya. Io. Veiqaravi tu na rara ni waqavuka mai Labasa. Io, sa bula re. Io, sa loloma bibi tu mai koya. Se vodo ni tu na tadre ga mo cegu. Donu vinaka. Vakanuinui vinaka vei ratou na kena staff. Eratou tiko kina ena vu ni veiqaravi. Donu vinaka. O rogoca ni macawa qo dou na gole Australia. Ia, me liu mada era passport. Vakanuinui vinaka tiko yani vei keda na vuku ni noda. E donu vinaka. Na vuku ni noda veivuke tiko. Se dola tu ga qo na CFL Charity Foundation. Kevaka tiko na nomu loloma, dua na ivotavota lailai o na gadreva mo na vagolea vei ira na luveda. Era tauvi iratou na mate qo na cancer. Era ni o na gole mai na 231 Waimanu Road e Suva. Se cava? O, vakaciriloloma. Vakaciriloloma na lakolako ni qito. Dua na qito vakaciriloloma dina. Dua na qito kaukauwa. Dina mada o raica na sarasara na siga ya. Io. Sa vaka vei keda na lewe ni vanua ena noda vanua sa lailai na noda vakabauti iratou na noda cauravou. Dina sara. Sega sara ni oso na rara. Io, ratou vakaraitaka kina o ratou na siga Vakarauwai, sega na rara qo e Lautoka, e sega ni keitou na solia vakararawa. Sa iotioti tale ga ni qito mai Lautoka ena yabaki qo. Right. Na nodrau sota ya na macawa sa oti. Qito kaukauwa. Tabili cake, tabili sobu. Me lai yacova ni sa lai vo sara tu ga e vica na miniti. Sa lai 24, 22 tu ena kai. Qai soli dua na totogi vua na matatimi ni Western Force. Qai caqe na fullback makawa ni timi ni Australia, o cei na yacana? Bill. Kurtley Beale. Kurtley Beale. Vakasamataka na kaukauwa ni nona garalaki o Kurtley Beale. Au nanuma tale ni keitou sara qito mai vana kei Edward Park mai Korovou. Na kaukauwa ni nona garalaki qo. E cala sara ga na nona caqe. Ke cura e qaqa. Ke cura ke qaqa, ke veisivi sara ga na dua. Na qito na macawa sa oti. Sa mani tabili cake, tabili sobu, sa lai yacova sara ni sa otioti ni miniti. Mo interview taki Kurtley Beale sara ga. Na gauna keitou qai cicivi koya ni me keitou interview taki koya sa guto. Guto sara ga vana changing room. Koya sega tale ni qai via interview. Guto vana changing room. Sega tale ni qai wawa vuki tale tiko loma ni rara. Vaka e mudualaka sara ga o koya. Na caqe ya ni sa kaila tu na tamata. Dro matamata, dro. Dua tani me understand ta. Io, dro matamata, wa! Na veiru qo. Na veiru se mera vakadua ni na rogoca Kurtley Beale ni macala. Na kaila, au rogoca sara na kaila mai na rara taucoko sara ga. Ground vata kei ira na tu na vale sara. Era duri, era duri. Me rota me duri. Io, ira na tu va na timba stand, era butu. Butu ra ni. Io, Western Force vica na gone era qito league, eratou on tu qo, eratou on na NRL. Io. Eratou on tu qo na timi ni Force. Eratou tatacuvucuvu kece vakadua ena siga Vakarauwai sa oti. Da vakavinavinaka tiko vei iratou na matatimi ni Drua ena qito vinaka ratou vakaraitaka. Vakaraitaki koya sara na cauravou ni volivoli mai Nadroga. O Isikeli Basiyalo, debut tale tiko ga o koya ena siga ya. Tabaka kina o koya e dua na score rairai vinaka na nodratou vei coach tu mai qo ratou na league. Curu maliwa i kea na cauravou qo, tomika na poleo. Vakadua, laini score, laki tabaka sara kina e dua na nona score, interview taki koya sara tu mai na siga ya na cauravou ni volivoli mai Nadroga. Matua cola vinaka mai volivoli, vinaka vakalevu sara na veisusu vinaka vua na cauravou ya, ena vuku ni qito totoka eratou vakaraitaka ena macawa sa oti. Dua na ka vou, dua na veivakurabuitaki ni tomika mai Yasa Vakaranu. O, vakaciriloloma na, o Lautoka o koya tu ga ya. Io. Na veika vovou era tu i Lautoka sa dua tani, ni sa dua tani o Tapusiti, noqu gole ni vaqo. O Tapusiti sa vakadali ga na tu. Na vanua ya. Mo na, tavale mo gole mada yani kina. Isa, tamada levu, qai na gauna cava tale, mo sa oti ni qito qori kerekere. Au na qai soli vei kemuni, kevaka me dua na qito me na lai caka i Lautoka. Io. Mo ni na gole kina. Mo ni na siga levu. Qito i. Na Buja. O, na Buja. Vaqaravi tale kea na veitokoni vinaka na Punjas. Kevaka mo na sarava na nodratou page na Punjas. Tavale vakamuri na nodratou page na Punjas. Io, dina sara. O na raica kina na nodrau veitaucici e rua na gone ni Rotuma. Faiex ya. Na biscuit versus biscuit. Ni oti na veitaucici, qo na Punjas chase taka. Rau tekivu mai vei? Rau tekivu rau va na dua na ucu ni laini. Me rau yaco va na veimama ni laini. Na screen ya sa qai cici kina na biscuit. So qai tarogi rau na yacadrau, from Rotuma. So qai tukuna vua na mic. Qo na biscuit versus biscuit, rau sa veitau. Rau veitau vakadua na cana me mana ra, ni oti ya rau kauta i vale, rau yadua. Na vokete ni bisikete, me kuri ni bisikete, sa tu mai Rotuma. Right. Proud sponsors of the Fijian Drua. Otioti ni wasewase ni Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni vakadromu siga nikua na veitokoni vinaka nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Au vakabula tiko yani ena yakavi ni keitou vakabula tiko yani vei rau na veiwatini mai Igiladi, Racule. Mister and Missus Racule, dou bula vinaka. Dou bula vinaka. Marama To, io, Peter Tawake. Isa. Bula vinaka. Vakanuinui vinaka na veiqaravi o marama kai. Dou bula vinaka. Vinaka vakalevu sara veitokani voli mai ena yakavi vinaka nikua ena duidui. Mai. Vanua ni veisemati voli mai kina. Right. Semati keda na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veiyakavi taucoko, Etika Makoto. Io. Bula vinaka Nato. Dou bula, dou bula. Vakanuinui vinaka tale tu ga vei kemuni na sema voli mai. Right. Ena duidui vanua cava ga vei Mele Yacalevu. Right. Ena noda vanua, so era dadabe tu na gauna oqo. Io. Rai cake tu i maliwa lala. Isa. Sa buto mai na vanua. Donu vinaka. So era rai sobu yani vaqo, era raica na cina tabucagi sa rarama mai na vanua. Right, donu vinaka. So era rai yani vaqo e dela ni wai. Io. Era raica na waitui sa lisa mai na ua. Right. Vakayagataka na dela ni ua. Vakayagataka na dela ni ua me. Tou na vakabula mada vei turaga mataqali ko Kaminieli Aseri Rokotui. Isa. Na turaga qo e cavutu mai na koro vakaturaga o Natoika. Io. Right. Mai Nacokaika, sorry, Nacokaika mai Naitasiri, e? Io. Ka buleka ni Nacokaika. Qori, vakabula tiko yani vua na turaga qo, vinaka vakalevu sara sema voli tu mai. Lewa Tavola. Lewa Tavola, na kena sere. Dua na ka na nona dau mistaka toka ena nona Lewa Tavola. Isa. Vua na tavalena ga. Fix marriage o rau. Okay. Sa tukuna tiko mai na qaqa ni sere ya. Qai waraki au tiko mo na qai suka yani. Me daru na qai laki sota vakavinaka. Lewa Tavola. Dau vatu qo nodrau vosa na qase, io, kemudrau mo drau veiwatini ga na gauna sa. Ia, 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 ia. Kemudrau mo drau veiwatini ga, drau veitavaleni, right, soko tu ga na dra. Ia, dina. Vatu ya, me vakasosokotaka tiko ga na dra. Vosa ya, a qai lai mana. Vadua. Sa dina. Me vaka sa rogo tu ena sere ya, na kabuleka ni Nacokaika. Donu. Na ratou lewa kai. Right. Na kai. Ko na kabuleka e kautaki ena kai. Ia. Alright. Kabuleka ni Nacokaika. Koya leqa kina na ulu na vei Lewa Tavola. Vakabula tiko vei Lewa Tavola. Tau, man. Vinaka vakalevu sara. Vakacava mada na fixed marriage, kevaka me se vagataki na gauna qo, e? Na fixed marriage, e? Au rogo i tale mada. Au a rogo i tale mada. Ko ni se caka na gauna qo. Sega, rogoca, au rogo i tale mada. Mai. Right. Se ka lailai qai dau talanoataka koya na kena dau caka na taba ilago, me dau taba ilagotaki e dua na marama. Right. Ya me sa lai tukuni rawa tu, e? Ia. Sa qai tumutaki tiko mai, sa lai taba ilagotaki. Me qai yaco mai na gauna me rau sa na qai lai veiwatini. A laba bulabula. E so na gauna era sa yaco mai kina na yabaki ni bula ya. Ia. Era sa bese. Switch. Baleta. Qai tukuna o koya, sega, baleta ni Switch network. Sa tiko na ra veivosaki beka. Ia. Ia sa duatani na ituvatuva ni vuvale kei na vanua. Right. Na vanua ya, e tukuna ira, era qai rawa sara ga ni ra yarataki vakanovoka. Na vosa sara ga vakayagataka na kubu. Ia, ia, dina. Iko na sega ni rawa ni kaya sega, you don't have a choice. Baleta na vakatulewa ni vanua kei na vuvale. Kevaka me na yaco vei koya tubuna. Sa lewai mai vei au. Io, mo sa na vakatulewa na vuvale ruarua, mo drau sa na veiwatini. De me sika kaya, vata kei Asilika. Na tavalemu dina mai Daria, drau sa na veiwatini, drau sa ka lalai mai, drau sa tubu cake mai. Sa yaco mai na yabaki ni bula qo, sa na laurai vakavanua, na veika kece sa set, sa veiqaravi ni kemudrau se yalowai, veiqaravi kece sa caka, sa na tukuni mo drau sa na. Ka ni lava vei domoni se yalowai. Sega, ratou sa fix marriage taka na vuvale. Ia. Ka kece sa set, me yaco mai na gauna sa yaco vei iko mai kina, ko na vakatagedegede ni bula vakacauravou na wede. Sa qai tukuni me sa na yaco me vaka kina na vuku ni vakatulewa ni vanua kei na vuvale. Na cava o na tukuna? Lala ga mo ko ratou na sobu mai na vula, ko ratou sa qai yaco me mo sa mo. Io, sa vei keda na via dredre toka. Biuta sara ga. Lako sara ga na vula, lai caka sa tu e dela ni wai. Ia, dina na gauna ya. Ni lala tu. Io. Ni lala tu na vula ya. Io. Lala tu. Eda qai vakasamataka. Ni sa drau na tu na vula ya, drau qai kua ni vakabibi. O yau kua ni lako, o yau ga mo lako duadua, o yau kua ni dua tale kere lako vata. E? Au biuti koto ga mai vuravura. Sa na liu cake o iko, ko qai space rocket taki cake yani. Ka lai vakadodoro i sobu. E so era ciqoma na gauna ya, vakabauta ni gauna oqo, na via dredre toka ni sa levu na veika ni monalivaliva, eda sa veitalanoa kina. Cava na nodra vakatiko marama tau? Galili. Galili. E veivutuni tu. Sa na veivutuni. Sa na lai galili tu i cake, sa na qai cakava duadua tu. Au sa na qai tu ga mai ka, ni dau rarama. Ni dau rarama ena bogi. Ni dau rarama, tu vaya na vula. Io. Au sa qai caka, au sa qai vaqara nomu dela ni vale. Io. Sega ni noqu dela ni vale, na sega ni laurai. Sega ni lewa o iko, vakamacala tiko o yau. O sa na tu duadua cake mai na vula, na iyaragi cava o na kauta cake vata kei iko? Au sa na qai rogoca. Rogoca. Sa na qai tu mai vaya e maliwa lala. Kau sa qai cakava oqo. Au sa na qai vaqara nomu dela ni vale. Na gauna kece ni nomu moce se ka nomu cakacaka. Io. Au sa na qai vaqara ni lako tu mai vei iko. Mo solia tu mai vei iko na kaukauwa. Ia, na veika era dau cakava ira na noda qase. Na vuku ni fixed marriage, vei ira na wekada. Vaqigimoli, e? Vaqigimoli. Vakabauta ni sa sega sara tu ni matau na gauna qo. Vakabula tiko yani vei rau Kaminieli. Vinaka vakalevu sara, nuitaki ni na marautaki tu na bula ni vuvale ena vuku ni veivakadonui ni vuvale. Adi, ena vuku na kita me lako na bulu kau ni. E sa buli mai me vaka kina. Oi. Io, o ira na kena dau, e duidui tu na mataqali sulusulu kei na kena iculacu. Right. Qo e sa buli mai me vaka sara ga vaqo. Right. Au sa lomaleqataki iko tale na loma dela. Au sa dara tu mai, au sa dara tu mai loma mai, au sa kila sara. Na bati Marama tau, kevaka me ni zebra, zebra, zebra. Kevaka mo ni zebra. Sega, sega. Io, io. Sega, au taroga marama tau tiko, kevaka mani yaco na madigi me yaco na veivakatulewa ni vanua. Io. Me cava? Me fixed marriage. Io. Ena nomu dela ni gauna. Right. O na Masu tu ga o koya na vakarorogo. O cei o koya sa tukuna ni na vuka cake na vula? Io. O kemuni, au tarogi kemuni ga na yakavi nikua. Io. Ni vakarau mai cava toka na Dredre Ga Mo Cegu. Right, taro. Sa na tukuni ni sa na yaco na gauna ni sa na yaco na nomu draki ni bula se na vatagedegede ni goneyalewa. Io. Sa yaco mai kina na wede vei keda na cauravou kei na goneyalewa. Io. Qai sa tukuni o iko na nomu partner sa tu, sa na veiqaravi vakavanua sa caka oti ena 10 na yabaki sa oti. Sa na cava sa na nomu vakatulewa ena gauna ya? Sa na bolea mo arataki vaka na vuaka? Tamada levu, na gauna na lako na veiqaraqaravi vakavanua vua. Io. Koya na tu tale tu ga na isulu vakavanua na vakayagataka. Sega ni vaisulu masi. Io. Sega ni vaisulu voli mai na sitoa. Right. Koya na dua ga vei koya na isulu ni sumu. Cava na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua, da vakavinavinaka na veitokoni vinaka ni Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Namaki tu tale na yakavi ni mataka, o Mika Qalo. Elena Domoni. Qo Tade. Ni vakacegu vinaka. Sa moce.